Batang Berita, Premier Sarawak nemuai gawa ngagai Abu Dhabi. Unimas diperansang ngena teknologi AI. Konferen AAC ke-13 nerenak penemu bekaul aerosol. Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Aku Debbie deka begulai enggau kita ba Buletin Ukas Bagi Iban. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg udah datai di Abu Dhabi, Emiriah Arab Bersatu, UAE, beserimbai program nemuai gawa empat hari berengkah 4 ngagai 7 November tu. Penatai iya enggau Delegit Perintah Sarawak ba Padang Bilun Eksekutif Al Batin, Abu Dhabi urung pukul 1.50 minit lemai diambat Duta Besar Malaysia ke UAE Tengku Dato Sirajuzaman Tengku Muhammad Arifin. Nyempulang Dato' Petinggi Abang Zohari mayanya Sapi Premier Sarawak, Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan, Menteri Teliti enggau Telekomunikasyen Sarawak, Dato' Sri Julaihi Narawi, Sekretari Perintah Sarawak, Dato' Amar Muhammad Abu Bakar Marzuki, enggau Sapit Menteri Kuasa enggau Pemeruan Rampak Menua, Dato' Dr. Hazlan Abang Hipni. Kelimpah ari nya, Chairman Petroleum Sarawak Berhad, Petros, Tan Sri Dato' Amar Hamid Pugo, Chairman Upis Pemansang Ekonomi Sarawak SEDC, Tan Sri Dato' Amar Dr. Abdul Aziz Dato' Hussein, Tuai Pegawai Eksekutif Kumpulan SEB, Dato' Sharbini Suhaili, enggau bala pegawai perintah negeri bela bisi datai. Premier Sarawak ngepun ke program nemuai iya hari 2 ngagai Negeri Masdar ti ngena kuasa solar urung 30 kilometer penyawa ari Abu Dhabi. Ia nangkanya ngematak pengawak nyain sepekat pemerti ati MOU Sarawak Energy Berhad SEB Abu Dhabi Future Energy Company PSJC enggau Gentari. Kerjasama strategiknya deka ngepun ke pengawak nyerukai pengulih ngemansang ke projek solar melepu fotovoltaik PV pemadu besar di dunia enggau kapasiti manggai 1 gigawatt bak tekat air murum. Kena area 3, Premier Sarawak dipadah ke ngulu program pemandang ngau Kongres Petroleum Antarabangsa Abu Dhabi ADIPEC 2024 bak Palan Etnek ditu. Ia mega deka ngambi bagi bak program randau berkaul tanggung pengawal Asia senentang dagang hidrogen enggau beberapa ikut panel kebukai. Ngalih ke lemai, Premier Sarawak deka ngematak ke pengawal Nanggang Sepekat Sarawak Forestry Corporation SFC enggau Mubadala Energy. Sepekat ungkup Mubadala Energy-nya nyaup mandang ke pengawal nyaga, nyintu, ngadu, baru ngau nyungka biodiversity. Sebekat ungkup Mubadala Energy-nya nyaup mandang ke pengawal nyaga, ngintu, ngadu baru enggau nyungka biodiversity. Program kepenudi Premier Sarawak ianya bertemu dengan raban eksekutif Mubadala Energy ti betuai ke CEO ke mega Direktor Pengatur Sida Sheikh Mansur Muhammad Al-Hamid. Programnya dekat berandau ke Kuing 7 Gas Sarawak atau ke Sarawak Gas Roadmap dengan awak beranak ke pokok Mubadala Energy di Sarawak. Premier Sarawak dipadah mulai ke diri ke Sarawak kena 8 November tu. Universiti Malaysia Sarawak Unimas diperansang ngena teknologi Artificial Intelligence AI bak pengawak ngajar, mansia serta ngatur pengawak. Yang di-Pertuan Negeri Sarawak, Tun Pehin Sri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar Mada, dunia dia tu berkena ke teknologi moden baka AI ngau revolution digital dibelak diguna Unimas ngambil ke semampai relevan bak rengat global. Kok ia tu dekat ngemuntang ke pengeransiang dekat nempak graduate ti berpengelandia. Ini adalah langkah yang perlu diambil bagi memastikan Unimas kekal relevan di peringkat global serta dapat melahirkan graduan yang dilengkapi dengan kemahiran terkini yang diperlukan oleh pemegang taruh dan juga pasaran pekerjaan. Penggunaan teknologi bukan sahaja dapat meningkatkan kecekapan operasi universiti, tapi juga memberi peluang kepada Unimas untuk menjadi peneraju dalam inovasi pendidikan yang memanfaatkan teknologi moden. Ia berjaku munyinya maya pengerami Konvensyen Unimas ke-28 Sidang 1 di Dewan Tunku Abdul Rahman Putra, Deta Putra Unimas Kota Semarahan hari 1 tu tadi. Bela datai maya nya, Toh Puan Datuk Patinggi Fauziah Muhammad Sanusi. Kelimpah ari nya, Tun Pehin Sri Doktor Wan Junaidi ke mega Chancellor Unimas minta graduate Unimas mengkang ulih bedua pengelandik sida ngagai pengawa nyaup nyungkak pemansang mensia mayuh. Ku iya, ketegal nya sida patut ngemeran penemu semampai nyikap pengelandik diri napi ubah jeman moden. Pelajaran tidak berakhir setelah tamat pengajian. Untuk kekal relevan dalam era moden ini, adalah penting untuk saudara-saudari terus menimba ilmu dan mengemaskini pengetahuan. Ba pengerami konvokesyen nya mega, dua iku graduate nerima Anugerah Pelajar Diraja bepun ari penyulut akademik seduai. Annie Lau Siew Ming, peranak asal menua Sibu mujur nembu pelajar iya enggau ijazah Sarjana Muda Perekanan bulih CGPA 3.93. Maya dirandau Unit Komunikasi Aun Sarawak, UKAS, Annie bekunsika pemujur iya lebih agi bekaul pemeras enggau pengelandik ngatur diri belajar. I'm Annie, so I'm born and raised in Sibu, Sarawak. So I'm graduated with Bachelor of Accountancy with Honours from Faculty Economics and Business, University Malaysia Sarawak. Secret, first is study hard. Yeah, study hard. Yeah, because I believe no one can succeed without hard working. Yeah, and then the second one is time management because I involved in quite a number of extracurricular also. So time management for me is very important. You should work hard. Kelimpah ari nya, Daya Nurina Nazihah ari Fakulti Sains Kognitif dan Pembangunan Manusia ba pelajar kaunseling bulih CGPA 3.85 madah ke iya nang bebendar belajar ketegal deka bulih pemujur. I studied counseling before at Faculty of Cognitive Sciences and Human Development. So what is your GPA? 3.85. Just go for it. My mindset is I like to see how far my potential could go. So whatever that I do is just based on my own passion. I just go for it. My goals, I really want to achieve what I want. So whatever that is out of my comfort zone, I just go for it. My go-to strategy is planning. I always plan ahead. But then if it doesn't go my way, then it's okay. I can always adjust and go back on my track. Last week, I just got my license interviewed for registered counselor. So I'm waiting for my registered counselor, then inshallah, maybe freelance counselor. While waiting for another jobs, and then inshallah in January 2025, I'll pursue my master here in Unimas as well. Stay curious, be resilient, and do not be afraid to go out of your comfort zone. It's okay to make a mistake. It's a learning process. Conference Aerosol Asia nya dipelasar beguna ngagai bala saintis, raban pemansik serta industri nyerungkai pengulih ngadu ke pengawa mansik serta kerjasama senentang aerosol bekaul pekara pengerai. Premier Sarawak Dato' Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Dato' Abang Openg madah, tentu mega Malaysia enggau lantang ati nyadi tuai rumah alai ngatur Asian Aerosol Conference AAC ke-13 ba tuju besaup napi penguji pengelikun rampa menua enggau pengerai mensia mayuh bekaul enggau penanggul ketegal aerosol. This year's theme, Synergizing Aerosol Science, Technology, Policy and Practice towards Sustainable Solutions, comes at a critical time. Aerosols impact air quality, climate change, and human health. Their effects on respiratory and cardiovascular diseases, particularly in vulnerable populations, make understanding and mitigating aerosol pollution a public health priority. Iya bejaku munyi nya nengah teks ke dibacha Sapit Premier Sarawak Dato' Amar Profesor Dr. Sim Kui Hian ba pengerami bejadi AAC ke-13 ba Palan Konvensyen Borneo Kuching hari 1 tu tadi. Dato' Patinggi Abang Zohari mega madah ke Sarawak ransing ngatur inisiatif napi penanggul rampa menua enggau pengerai mayuh bekaul isu aerosol. Perintah Sarawak udah ngungkup ke belanja 15 juta ringgit dengan Sarawak Education Enhancement Program SEEP dikena ngatur program tuition enda bebayar ngagai nembiak POM 3 ngau POM 5. Menteri Pelajar, Inovasyen enggau Pemansang Pengelandik Sarawak, Dato Sri Roland Sagah Wee Inn madah, program nya ngembuan tuju nyaup nembiak ngulihka pemujur ba pelajar sida. Iya madahka pekara nya maya pengerami bejadi SEEP di SMK Beladin kena Hari Satu tu tadi. Kelimpah ari nya, Dato Sri Roland madah penumbuh Sekula Antarabansa Yayasan Sarawak mega nyadi inisiatif nyediaka pelajar nyulut di negeri tu. Iya enggau nya minta bala apai indai meri kerejasama nyaup anak sida ba pekara pelajar. Sekretari Perintah Sarawak Datuk Amar Mohamad Abu Bakar Marzuki udah bejadika pengawa nyuaka tambai Sarawak ngagai Tuai Delegit Servis Kereja Perintah Sarawak ke deka nemuai ngagai Sri Lanka enggau Jepun. Pengawa ke diatur ba Wisma Bapa Malaysia kena Hari Satu nya nyadika peransang ngagai delegit Sarawak ke deka ngulu International Convention on Quality Control Circle 2024, ICQCC, di Colombo, Sri Lanka. Sida deka betuaika Direktor Unit Transformasyen enggau Inovasyen Sarawak, STIU, Supri Awan Said betubuh 35 iku pegawai berengkah ngulu program nya ari 11 ngagai 14 November 2024. Ba program Nemuai Inovasyen Servis Pengereja Perintah Sarawak ke Jepun, delegit nya deka ngepun program sida berengkah ari 1 ngagai 6 Disember tu. Tuju penemuai delegit betubuh 19 iku pegawai nya deka nambah penemu bekaul inovasyen enggau pemanah gawa ke diatur nengah workshop sereta latih ari raban bepengelandik menua Jepun. Naka tu dulu Buletin Ukas Iban begulai enggau aku Debbie. Sebedau ngujungka berita aram kitai sama like, share enggau follow semua platform media Ukas nyengkaum portal ukas.sarawak.gov.my enggau Ukas Channel di YouTube ke pemuru berita baru-baru di Sarawak. Ke pengujung buletin tu, kitai meda penatai Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg beserimbai program nemuai gawa ngagai Abu Dhabi, Emiriat Arab Bersatu. Ukas #SaluranInformasiRayat.